Filósofos de la antigua Grecia llamaban a este conflicto interno acrasia, la fractura entre el entendimiento racional y el control sobre tus actos. Es ese instante en el que sabes qué es lo correcto, pero haces lo contrario. No porque carezcas de sabiduría, sino porque tu lado más primitivo, más humano, toma el control. A lo largo de la historia, esta batalla ha definido no solo a los grandes líderes, sino también a las personas comunes. Es un campo de guerra invisible, donde las emociones intentan gobernar sobre la razón. Y la pregunta que debemos hacernos no es si esta lucha ocurre dentro de nosotros, sino quién está ganando. Porque la respuesta a esa pregunta define no solo tu presente, sino también tu futuro.